Fi a VJ, Glenys M Roberts. Bu llawer o sôn eleni am ddiwedd yr ail ryfel byd yn 1945, 80 o flynyddoedd yn ôl. Diwrnod FE yn nodi diwedd yr rhyfel yn Ewrop ym mis Mai, ac ym mis Awst nodi'r diwedd yr rhyfel yn Asia. I'r rhai ohonom y fagwyd yn y cyfnod wedi'r rhyfel, daw atgofion cyson am yr hyn y gwnaeth ein rhieni fyw drwyddo a chenhedlaeth ynghynt, yr hyn a ddioddefodd ein teidiau a neiniau. Mor ffodus y buom ni i gael byw mewn cyfnod o heddwch ac o ffyniant cymharol. Ganwyd mam pan oedd ei thad yn filwr yn Ffrainc yn 1917 yn ystod y rhyfel mawr, a bu hithau yn ei thro yn sister ifanc yn Lerpwl yng nghanol y blitz ar y ddinas honno. Yno cyfarfu yn had, a oedd yn un o'r cleifion ar ei ward. Ond nid yn rhy glaf, mae'n amlwg i fflyrtio ar sister hardd o ddyffryn geiriog. Bydd gan lawer ohonoch eich atgofion eich hunain am hanes eich perthnasau yn y cyfnod hwn. Roedd brawd mam, Gwilym, yn filwr ifanc ar ddiwedd rhyfel Asia, a bu'n rhaid iddo ymweld â Hiroshima wedi'r dinistyr erchyll. Dylwn fod wedi holi mwy arno am y profiad hwnnw. Bu farw o ganser yn ei 60au, tybed a oedd y cysylltiad rhwng yr ymweliad a'r salwch. Bu ewythr fy ngŵr a fydd yn troi'n 100 oed cyn diwedd y flwyddyn ar goll y môr India am rai misoedd a'r teulu'n ofni'r gweithaf. Fel mae'n digwydd, cadw o olwg radar y gelyn yr oedd ei long Colossus, a daeth John Sam Williams yn ôl i lun a dilyn gyrfa lwyddiannus fel pensaer maes o law. Dyna rai o hanesion ein teulu ni, mae llawer rhagor. Ond yr un yr wyf am ei rannu â chi'n bennaf yw hanes y glywais, nid yma yng Nghymru, ond yr ochr arall i'r byd, yn agos i dref Noosa ar y Sunshine Coast i'r gogledd o Brisbane yn Awstralia. Roedd gan mam gyferderus Sheila a faged yn Crosby, Lerpwl, ond roedd ei mam Hilda yn gyfnither i fy nain ac wedi ei magu fel chwaer iddi yng Nglyn Ceiriog. Bu farw Hilda pan oedd Sheila'n fabu 6 mis oed, a gaid â Sheila i Lerpwl i'w magu gan deulu ei thad. Yn aml clywai mam fy nain yn holi, tybed sut mae geneth fach Hilda. A phan aeth mam i nyrsio i Lerpwl yn ystod yr rhyfel, gwnaeth ymdrech fawr i ddod o hyd iddi, a llwyddo. Buont yn gyfeillion weddill ei hoes. Priodwyd mam yn had ar yr ail o Ebrill 1945, ac am mis Mai daeth Sheila ar ymweliad â mam i gartref yn Haid, Heulwen, Glyn Ceiriog, fel roedd yr rhyfel yn dod i ben. Yno roeddent ar ddiwrnod FE. Mam yn wraig briod, 27 oed, a Sheila yn ferch ifanc afieuthus, 19 oed, yn dyheu am barti i ddathlu'r achlysur. Well, what are we going to do? Meddai Sheila. Well, meddai mam, we'll go to chapel. Nid yr ateb roedd Sheila wedi ei ddisgwyl nac wedi gobeithio amdano. Ond i'r capel efo mam yn haid yr aeth ac eistedd drwy'r gwasanaeth uniaith Gymraeg yn Salem, capel y bydyddwyr Albanaidd na ddeallau air. Daeth amser te, a dyma Sheila'n holi eto. What are we going to do? We'll go down to the cross, oedd yr ateb. Y groesfodd yng nghanol y pentref oedd y groes, wrth gwrs, ac yno yr eithant. Welai Sheila ddim byd arbennig.
Ond o dipyn I beth dechreuodd y chwarelwyr a'i teuluoedd gyrraedd yn ddeuoedd a thrioedd. A dyma rhywun yn taro emyn, ac yna un arall, ac un arall, nes roedd y lle yn fôr o gan. Anghofiodd Sheila erioed mo'r profiad. Nid partion stryd oedd y ffordd Gymreig o ddathlu wedi'r cwbl, ond canu torfol a chanu emynau yn arbennig. Gallwch ddychmygu'r llawenydd yn galonnau'r pentrefwyr wrth ganu. A'r galar hefyd, wrth I rai gofio am golledion enbyd. Ar ymweliad â Sheila yn ei chartref yn Awstralia yn 2008 y cefais i'r hanesu'n hwn am ffordd o fyw a eithau heibio am byth erbyn hynny. Roedd wedi symud I Awstralia ar ôl yr hyfel wedi priodi a magu teulu yno, ond roedd hi a mam wedi cadw mewn cysylltiad ar hyd y blynyddoedd. Mae'n rhyfedd mai hi ddwedodd yr hanes wrth I fi, ac nid mam. Mae'n debyg bod canu o'r fath yn rhywbeth mor wahanol iddi, nes iddi wneud argraff a barhaodd am byth. Os oes gen I chithau atgofion am sut y dathlwyd diwedd yr hyfel gan aelodau o'ch teulu chi, da chi rhannwch nhw, cyn iddynt fynd ar goll am byth.